Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi mengikuti majlis ilmu secara live yang ganjarannya sangat besar di sisi Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana kita sama-sama maklum, kehidupan manusia ada dua. Kehidupan di dunia dan kehidupan di akhirat. Allah Subhanahu wa taala menyebut berkali-kali di dalam Al-Qur'anul Karim. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadisnya yang sahih. Dalam kehidupan di dunia ini manusia selalu merasa bahagia bila mendapat pasangan, bila dapat anak cucu, zuriat, bila mendapat harta. Allah sebut dalam surat Ali Imran. Apa kata Allah? Allah Subhanahu wa taala berfirman, Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Maknanya, dijadikan indah pada pandangan manusia, dijadikan indah dalam pandangan manusia kecintaan kepada apa-apa yang diingini, yaitu wanita, an-nisa, wal banin dan anak-anak, wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah, harta yang banyak dari jenis emas dan perak, wal khailil musawwamati, kuda pilihan, wal an'ami wal harz, binatang ternak serta kebun atau tanam-tanaman. Lalu apa kata Allah? Zalika mata'ul hayatid dunya. Itu adalah kesenangan hidup di dunia. Itu semua punya pasangan, punya anak cucu, punya emas, punya perak, punya binatang tonggangan, kebun, semuanya itu adalah kesenangan di dunia. Zalika, yang demikian itu, mata'ul hayatid dunya, kesenangan hidup di dunia. Wallahu 'indahu husnul ma'ab, dan di sisi Allah lah tempat kembali yang baik, yakni syurga. Kalau itu ayat 14 dari surat Ali Imran, ayat 14. Ayat 15, Allah sebut, Allah suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk bertanya kepada para sahabat, untuk bertanya kepada umatnya termasuk kita. Apa kata Allah pada ayat 15 dari surat Ali Imran? Qul a'unabbi'ukum bi khairim min dzalikum.
katakan kepada umatmu, wahai Muhammad, inginkah aku khabarkan kepadamu, wahai umat, apa yang lebih baik dari yang demikian itu untuk orang-orang yang bertakwa. Nabi SAW disuruh oleh Allah untuk menyampaikan kepada umatnya, termasuk kita, kalau harta anak-anak cucu, dusun atau kebun, binatang tonggangan, harta yang banyak, itu kesenangan di dunia, Allah suruh Nabi Muhammad tanya kepada umatnya. Apa bunyinya? Maukah kamu sekalian aku tunjukkan, aku khabarkan padamu apa yang lebih baik daripada itu semua? Ini tertera di dalam ayat yang ke-15 dan 16, yaitu untuk orang-orang yang bertakwa pada sisi Tuhannya, mereka ada syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya. Mereka dikurniakan isteri-isteri atau pasangan-pasangan yang disucikan serta keredaan Allah. Mereka bukan hanya akan mendapat pasangan nanti di dalam syurga, mereka akan juga mendapat keredaan Allah, dan Allah Maha melihat akan hamba-hambanya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut ciri-ciri orang yang bertakwa itu pada ayat berikutnya, yaitu ayat yang ke-16. Ini yang kita ingin jadikan sebagai mukaddimah, sebab dia ada kaitan dengan sahur. Ustaz nak sebut secara ringkas saja, kerana pembahasan sahur dan iftar berbuka itu agak panjang. Ustaz ringkaskan saja. Allah Subhanahu wa taala seolah-olah ingin memberi tahu kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dua nikmat, nikmat jasmani dan nikmat rohani. Nikmat jasmani itu antara lain nikmat berupa keindahan syurga yang tidak dapat digambarkan oleh manusia. Nikmat jasmani juga adalah pasangan hidup. Apakah yang dipanggil dengan bidadari atau yang seumpamanya, kita akan dapat pasangan. Itu termasuk nikmat jasmani yang bersih dari segala kekurangan seperti yang terdapat pada manusia di dunia ini, dari sudut kejelitaannya, dari sudut kegantengannya, kacanya, dan lain-lain lagi. Ini belum lagi kita bercakap tentang buah-buahan, minuman, semua itu nikmat jasmani di dalam syurga. Yang kedua, nikmat rohani. Nikmat rohani iaitu keredaan Allah. Kalau pasangan tadi nikmat jasmani, yang kedua nikmat rohani, dia berpunca pada keredaan Allah. Mungkin ada yang tanya, Pak Ustaz, kita akan merasakan nikmat jasmani jugakah nanti di akhirat? Ya. Bukan hanya rohani, tapi juga jasmani. Berapa banyak Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran bahawa di dalam syurga nanti ada rumman delima, ada tamar, korma, rumman delima, tamar, korma, dan lain-lain. Begitu juga tentang makanan dan minuman. Allah Subhanahu wa taala sebut bermacam-macam minuman antara laban, susu atau yogat.
asal hani atau madu. Khamar, arak juga ada di dalam syurga. Cuma bezanya arak di sana tidak memabukkan. Semuanya itu adalah minuman dan makanan jasmani selain pasangan. Jadi tidak betul kalau ada orang yang mengatakan nanti di akhirat kita dibangkitkan roh saja tanpa jasmani. Tidak. Dalam akidah kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, manusia pada hari kiamat dibangkit bukan hanya roh. Bagus juga Ustaz sebutkan di sini. Orang kafir, ahli kitab dan musyrikin penyembah berhala seperti Abu Jahal, Abu Lahab. Mereka tidak percaya akan adanya hari berbangkit. Tak percaya. Bila mati habis perkara. Masya Allah, Batam turut bergabung. Batam turut bergabung. Alhamdulillah. Musyrikin Mekah tak percaya akan adanya hari berbangkit bila mati habis perkara. Itu sebabnya mereka selagi hidup di dunia ini buat perkara-perkara yang boleh memuaskan nafsu mereka. Berjudi, berzina, minum arak. Sebab menurut mereka dah mati habis perkara. Itu sebabnya bila ada orang yang berpendapat hidup hanya sekali di dunia, bahaya. Itu sama dengan akidah Abu Jahal, Abu Lahab. Itu sebabnya nyanyian yang menyebut, kita hidup hanya sekali. Hei, hei, senang hati. Sangat bercanggah dengan ajaran Islam. Bagi kita, kehidupan yang sebenarnya ada dua. Kehidupan di dunia, ini kehidupan pertama, dan kehidupan yang kedua, kehidupan di akhirat. Dan sebenarnya kehidupan di akhiratlah kehidupan yang sebenarnya. Kalau dapat nikmat, itulah nikmat yang hakiki. Kalau dapat azab, itulah siksaan yang sebenarnya. Di dunia tidak. Walau seseorang itu hidup mewah macam mana pun, bukan kesenangan yang hakiki. Kesenangan hakiki di sana itu orang kafir, musyrikin, penyembah berhala. Ahli kitab pula yang terkenal dengan Yahudi dan Nasrani. Sebab Yahudi dapat Taurat, Nasrani dapat Injil. Mereka percaya akan adanya hari berbangkit. Tapi beza dengan kita, orang Islam yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebab ahli kitab Yahudi dan Nasrani memang percaya ada kebangkitan, tapi yang bangkit hanya roh sahaja, tanpa jasad. Tapi kita tidak begitu. Percaya akan adanya hari berbangkit, dan pada masa yang sama juga percaya kebangkitan kita adalah roh dan jasad. Tidak mustahil bagi Allah. Sebab Allah berfirman pada ayat second last surat Yasin, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah apabila menghendaki sesuatu, dia cukup mengatakan jadilah, maka jadilah. Bangkitlah, maka bangkitlah. Walaupun pada asalnya jasad kita, tulang belulang semua sudah hancur, tapi bagi Allah bukan sesuatu yang sulit. Kun fayakun. Sebagaimana semalam kita ada sebut, untuk Al-Quran kalamullah, untuk Nabi Musa kalimullah, orang yang boleh bercakap directly dengan Allah. Dan untuk Nabi Isa kalimat Allah, yaitu berasal dari kun fayakun. Akhirnya Maryam hamil.
Tapi bagus juga kalau Ustaz sebut di sini sebab ada pertanyaan semalam yang tak sempat dijawab. Tapi Ustaz, ada nabi-nabi lain juga pernah bercakap directly dengan Allah tanpa perantaraan. Jawabannya, Isa mendapat gelaran Kalimullah, iaitu antara Musa dengan Allah bercakap directly, berinteraksi. Tapi kita tidak nafikan. Ada beberapa nabi, ada beberapa rasul yang juga pernah bercakap directly dengan Allah tanpa perantara malaikat. Antara lain Nabi Adam. Ketika Allah mengajar semua nama-nama, kan ayat 30 Al-Baqarah, malaikat bertanya, apakah engkau akan mencipta makhlukmu di atas muka bumi yang hanya akan membuat kerosakan? Allah jawab, aku lebih tahu dari kamu. Kemudian Allah SWT ajar Nabi Adam semua nama-nama. Wa 'allamal Adama asma'a kullaha summa aradahum. Semua nama-nama Allah Subhanahu wa taala ajarkan pada Adam tidak melalui perantaran malaikat. Sebab ketika para malaikat ditanya, ambiuni bi asma'i haula, beritahu kepada aku semua nama-nama yang aku telah ajar pada Adam. Jika dakwaan benar, semuanya menjawab, Subhanak, maha suci engkau ya Allah. Manalah kami tahu sesuatu yang engkau tidak ajar pada kami. Kata ulama akidah, ini antara lain percakapan Allah directly kepada Nabi Adam. Tapi bukan untuk selama-lamanya, ketika itu saja. Contoh kedua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Mi'raj, sampai di Sidratul Muntaha, Nabi Muhammad dijemput ke langit tanpa diiringi oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril tinggal di Sidratul Muntaha. Kemudian Nabi Muhammad mendapat arahan daripada Allah, salat yang pada asalnya 50 waktu, kemudian dikurangi. Itu semua arahan Allah kepada Nabi Muhammad adalah directly. Sebab malaikat tidak bersama, sebab dia berada di bawah, di Sidratul Muntaha. Ini sekedar maklumat. Nabi Musa dipanggil Kalimullah karena beliau bercakap directly, terus-menerus. Bukan untuk seketika. Begitu juga Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Baik, kita teruskan. Beza musyrikin penyembah berhala dengan ahli kitab. Penyembah berhala tak percaya langsung akan adanya hari berbangkit. Ahli kitab Yahudi dan Nasrani percaya, tapi yang bangkit hanya roh. Sedangkan kita orang-orang Islam yang berpahaman Ahlu Sunnah wal Jamaah, kebangkitan itu rohani dan jasmani. Itu sebabnya ayat tadi menyebut, di dalam syurga kamu bukan hanya mendapat nikmat jasmani, tetapi juga akan mendapat nikmat rohani. Okey. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyebut, ayatnya agak panjang, Ustaz terjemahkan saja. Orang yang akan mendapat nikmat di akhirat seperti itu tu, jasmani dan rohani, ialah orang-orang yang berdoa pada Allah. Ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah beriman, maka ampunilah segala dosa-dosa kami dan peliharalah kami dari siksa neraka. Ini syarat pertama untuk orang yang akan mendapat nikmat jasmani dan rohani di dalam syurga. Mereka berdoa. Bunyi doanya, oh Tuhan, sesungguhnya kami telah beriman pada kamu. Ampunkan dosa-dosa kami. Ini di doa lengkapnya Ustaz ada sebut di dalam tafsir, yaitu Rabbana innana amanna bima anzaltahu an rusulik imanan rasikhan fil qalbi muhaiminan ala kulli a'malina fastur dzunubana bi'afwik wadfa' anna adzaban nar innaka antal ghafurur rahim. Artinya,
Ya Tuhan kami, sesungguhnya kami beriman dengan apa yang telah Engkau turunkan kepada Rasul-Rasul-Mu, dengan keimanan yang mendalam sampai ke lubuk hati, yang dibuktikan oleh semua amalan kami. Oleh itu tutupkanlah semua dosa kami dengan kemaafan-Mu, dan hindarkanlah kami dari siksaan neraka, sesungguhnya Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Mungkin para jamaah atau para pendengar tidak dapat mencatatnya. Ustaz insya-Allah petang nanti akan masukkan dalam Facebook. Ustaz akan masukkan doa ini dalam Facebook dan boleh dapatkan di sana, insya-Allah. Itu pertama, sifat orang yang bertakwa yang layak mendapat ganjaran jasmani dan rohani. Disambung dengan ayat berikutnya. Apa dia? As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqin wal-mustaghfirina bil ashar. Ini ada tambahan lagi selain doa tadi, yaitu orang-orang yang sabar, yang benar, yang tetap taat, yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah, dan yang memohon ampunan pada waktu sahur. Dan memohon ampunan pada waktu sahur. Ini dia. Ini poin yang kita hendak hubung kaitkan dengan sahur. Secara ringkas, kita tidak bermaksud untuk menafsirkan ayat ini. Bagi yang punya kitab ini, tafsir yang Ustaz tulis, juz 3, sila lihat nanti di rumah, muka surat 129, 130 dari juz 3, yaitu tafsir surat Ali Imran ayat 14, 15, 16. Ringkasnya, sifat orang-orang yang bertakwa tadi selain doa mereka, lebih-lebih lagi doa itu pada waktu sahur, juga sifat berikutnya, mereka orang yang sabar, mereka orang yang benar dalam ucapannya dan dalam tindak tanduknya. Yang ketiga, orang yang tetap dalam ketaatan. Yang kelima, orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah. Dan yang kelima atau yang terakhir, orang yang memohon ampun pada Allah pada waktu sahur. Okey. Untuk mendapat penjelasan lanjut, silakan dapatkan buku ini, yaitu Tafsir Al-Furqan, juz 3, muka surat 129, 130. Okey. Sekarang kita nak bercakap tentang sahur. Disebut oleh Allah, wa yastaghfiruna bil ashar. Di antara ciri-ciri atau tanda-tanda orang yang layak mendapat ganjaran rohani dan jasmani dalam syurga, mereka mohon ampun kepada Allah pada waktu sahur. Sekarang timbul pertanyaan, bila sahur itu Ustaz? Pertama, Ustaz ingin beritahu supaya jangan keliru. Sahur itu adalah nama bagi timing, bukan nama makan. Makan sahur. Biasa kita sebut makan sahur. Tapi sebenarnya sahur itu adalah nama bagi masa atau timing. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh sebut di sini, bahasa Arab sebenarnya lebih dekat kepada English daripada Arab Melayu. Contohnya sangat banyak. Kalau English ada to be. Look at. Look tambah at. Lain. Mungkin maknanya memandang. Look after. Look for. Look down. Itu look down ya, mungkin meninjau ke bawah. Bukan lockdown. Lockdown itu PKP. Stay at home. Kata kerjanya sama, tapi to be-nya berbeza.
maka beza maknanya. Bahasa Arab juga macam itu. Kadang-kadang membawa makna yang sangat kontras. Seseorang yang mengatakan umpamanya, raghibtu fika, saya sayang pada awak, I love you. Raghibtu fika. Kalau kepada perempuan, raghibtu fiki, uhibbuki, aku suka pada kamu. Tapi bila tubinya bukan fi tapi an, raghibtu anki, raghibtu anka, aku benci padamu. Lihat tu, raghibat sama-sama raghiba, bila tubinya tambahannya fi, dia menjadi aku sayang padamu, aku cinta padamu. Tapi raghibtu anka, aku benci padamu. Lihat tu, macam siang dan malam. Yang macam itu barangkali tidak ada di dalam bahasa Melayu. Sebagai contoh, yunfiqun, selalu diartikan yunfiqun membelanjakan. Kalau membelanjakan, biasanya dekat kepada harta, sesuatu yang bersifat material. Membelanjakan. Padahal yunfiqun atau infak itu, dia lebih kepada sesuai dengan English punya istilah to spend. To spend. Spend your money, okay? Termasuk juga spend your time untuk dengar ceramah. Spend your time, kurangi rehat, berdakwah. To spend, itu namanya infak. Nah, contoh yang ketiga. Malam bagi orang Arab dibagi 3. Bukan habis maghrib itu malam semuanya sampai ke subuh. Tak. Pertama namanya masaan. Bukan memasak. Masaan itu petang. Betul tak dalam English evening? Jam 7 sampai jam 10 kita masih lagi katakan bahasa Arab masaan, evening. Tapi 10 sampai jam 2, jam 2:30, jam 3, 10 hingga jam 2, 2:30, 3, itu namanya nisful lail. Nisful lail, barangkali Englishnya midnight. Midnight, tengah malam. Tetapi dalam bahasa Arab, jam 3 hingga azan subuh, terbit fajar, namanya sahur. Yang Englishnya, kalau tak salah, dawn. Dawn. Dah dekat-dekat dengan subuh. Allahu Akbar. Sebabnya, bagi mereka yang mahir dalam English, sebenarnya sangat mudah belajar bahasa Arab. Sebab persamaannya banyak. Okey, kita berbalik kepada sahur. Oleh sebab itu, bukan namanya makan sahur kalau makan jam 11, 12 atau jam 1. Itu namanya makan nisful lail. Suffer. Makan sahur, sepertiga akhir malam, bermula di jam 3. Jam 4, jam 5, 5:30. Makin dekat dengan azan subuh, makin afdal. Bukan makin awal jam 3 lebih afdal. Sebab namanya sahur. Hadirin dan hadirat serta para pendengar yang saya hormati, bagi yang baru join, Ustaz ingin beritahu bahawa kita saat ini sedang buat pengajian secara live di alam maya, cyber, di bawah tajuk Sahur dan Iftar.
Malah ulama akidah mengaitkan sahur itu dengan sihir. Tulisannya sama, sin, ha, ra. Dia akhirnya boleh jadi sihir, boleh jadi sahur. Sebab definisi sihir, kerjasama antara orang jahat dengan syaitan untuk mengenakan targetnya supaya dia menggelupur, supaya dia mati, supaya cerai suami isteri, supaya benci pasangan antara satu sama lain. Itu namanya sihir. Dan sihir selalu dilakukan pada waktu sahur. Waktu itu manusia sedang leka. Itu sebabnya sebelum tidur baca ayatul kursi. Baca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Sebab Nabi bersabda, siapa membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah pada waktu malam, kafata, memadailah, cukuplah baginya untuk mendapat peliharaan dari Allah. Allah protect dia dari segala yang tidak diinginkan. Bermula dari amanar Rasul sampai fansurna 'alal qaumil kafirin. Baca 3 qul. Kalau boleh 4 qul. 3 qul ini penghalang syaitan ganggu kita. Dan qul yang keempat, qul ya ayyuhal kafirun. Apa faedah qul ya ayyuhal kafirun, Ustaz? Bila baca sebelum tidur, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang mengamalkan surat Al-Kafirun dari qul ya ayyuhal kafirun sampai lakum dinukum waliyadin, sebelum dia tidur, insya-Allah Allah akan lindungi dia daripada syirik. Itu fadilatnya. Nah, lebih-lebih lagi setelah baca itu semua, ayatul kursi, 2 ayat terakhir dari Al-Baqarah, 3 qul atau 4 qul, insya-Allah Allah akan selamatkan dia sampai dia bangun. Lebih-lebih lagi, dia bangun jam 4 untuk qiyamul lail, untuk witir, untuk baca Quran, untuk berdoa. Lagilah dia akan mendapat protection, dia akan dapat perlindungan dari Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya sahur akar katanya sama dengan sihir, sebab orang yang menyihir itu biasanya sihir dikirim ketika orang sedang lalai dan leka. Itu sebabnya bagi mereka yang tidak protek diri mereka dengan bacaan-bacaan yang kita sebutkan tadi, dan tidak pula bangun untuk tahajud, witir atau qiyamul lail, mereka sangat mudah untuk diserang oleh sihir. Insya-Allah bila kita qiyamul lail pada waktu sahur, insya-Allah kita akan selamat. Insya-Allah. Nah, bila ditanya apa yang kita patut buat waktu sahur, tentu saja bagi kita yang berpuasa, kita hendaklah makan sahur. Nah, makan ketika timing tersebut, itulah yang dipanggil dengan makan sahur. Sangat banyak pahala yang akan diterima oleh orang yang makan sahur. Pertama sekali, Ustaz ingin ingatkan, jangan dengan sengaja tidak mau makan sahur. Saya kuat, tak sahur pun tak mengapa. Banyak kerugiannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin." Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang makan sahur. Orang yang tidak makan sahur tidak dapat selawat dari Allah.
Kalau selama ini kita dengar Allah dan malaikat bersalawat ke atas Nabi berdasarkan ayat 46 dari ayat 56 dari surat Al-Ahzab. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Salawat Allah kepada Nabi maknanya Allah cucuri rahmat dan berkat dalam kehidupan Nabi. Selawat malaikat kepada Nabi. Malaikat mohon pada Allah agar Allah ampun dosa-dosa Nabi. Kalau bila kita tidak sahur, sebenarnya kita layak dapat selawat Allah, cucuri rahmat dan berkat dalam hidup kita. Kita juga layak mendapat ampunan daripada Allah melalui doa para malaikat. Semua itu tidak dapat bagi orang yang malas makan sahur. Ini belum lagi bahayanya tak makan sahur dengan sengaja. Apa kata Nabi? Al-faslu baina siyamina wa siyamal yahud aklatu sahur. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pembeza antara puasa kita dengan puasa Yahudi adalah makan sahur. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita dalam hadis riwayat Imam Bukhari. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai ibadat sesuatu kaum, dia termasuk kaum itu. Tak pasal-pasal jadi Yahudi kita. Karena mengikuti jejak langkah mereka, mereka memang berpuasa, tapi mereka tidak makan sahur. Itu puasanya Yahudi. Ini belum lagi kita bercakap tentang keberkatan. Ada hadis menyebut, tasaharu fa inna fis sahuri barakah. Makan sahurlah kamu. Sebab dalam makan sahur itu mengandung keberkatan. Apa makna al-barakah? Kita dah bahas dah dengan panjang lebar. Al-barakah diambil dari kataan birkah, iaitu kolam. Karena pada al-barakah, keberkatan, ada ciri-ciri yang ada pada kolam. Apa ciri-ciri utama dalam kolam atau pada kolam? Banyak airnya. Yang kedua, tetap airnya. Oleh sebab itu, apabila kita dapat keberkatan daripada Allah, kita akan dapat ganjaran pahala yang sangat banyak. Satu. Yang kedua, ganjaran itu tetap tidak akan dikurangi oleh Allah. Ini sahur. Cuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanya saja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut di dalam hadisnya. Apa kata Nabi? Hadis ini dinilai sahih oleh Ibnu Hibban dan Huzaimah Abu Daud dan derajatnya hasan oleh Syekh Nasaruddin Albani. Apa bunyinya? La yazaluddin zahiran ma ajalan nasul fitr li'anna al-yahud wan nasara yuakhirun. Ini tentang berbuka. Ustaz baca hadis yang satu lagi. Juga derajatnya sahih, kata Syekh Nasaruddin Albani. Salasun, 3 perkara min akhlaqin nubuwah, termasuk akhlak budi pekerti, tingkah laku para nabi. Salasun min akhlaqin nubuwah, ada 3 akhlak para nabi, yaitu ta'jilul iftar, mempercepat berbuka, wa ta'khirus sahur, dan melambatkan sahur, wa wada'al yamin 'ala shimal fi salah, dan yang ketiga, meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri dalam salat. Jangan letak kiri atas kanan, tapi kanan hendaklah di atas kiri. Letakkan di dada. Ustaz ulang sekali lagi, hadis sahih riwayat Imam At-Tabarani, dinilai sahih oleh Syekh Nasaruddin Albani. Ada 3 akhlak
kenabian. Akhlakun nubuwah, akhlak kenabian. Pertama, cepatkan buka bila masuk waktu, azan maghrib saja buka, itu maksudnya. Dan yang kedua, lambatkan sahur. Seorang sahabat pernah sahur dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak salah namanya Zaid bin Harithah. Lalu para sahabat yang lain tanya, "Wahai Zaid, engkau pernah sahur dengan Rasulullah? Sekira-kira berapa lama selesainya sahur baginda lalu azan subuh masuk waktu?" Zaid menjawab, "Berakhirnya sahur Rasul sekira-kira 50 ayat Al-Quran kita baca, baru azan subuh." Ini maknanya kalau hari ini subuhnya 5.53, sangat bagus bila kita sahur jam 5.30. Lebih kurang 23 ayat itu kita boleh baca biasanya 50 ayat. Bacaan biasa. Bukan tarannum ya. Bukan bacaan sebagaimana musabaqah tilawatil Quran. Bacaan tartil lebih kurang setengah jam lah sebelum azan kita makan. Ingat hadirin dan hadirat, azan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sampai hari ini di Mekah dan Madinah, azan subuh 2 kali. Azan pertama dan azan kedua. Azan pertama itu dilakukan oleh Bilal dan azan kedua dilakukan oleh Abdullah bin Ummi Maktum. Biasanya 1 jam sebelum masuk waktu azan. Kegunaannya untuk membangkitkan orang yang sedang tidur supaya bangun. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Makanlah kamu untuk makan sahur bila dengar Bilal yang azan. Dan berhentilah kamu daripada makan apabila mendengar Abdullah bin Ummi Maktum yang azan." Rupanya tukang azan di zaman Nabi ada 2. Bilal dan Abdullah bin Ummi Maktum. Istimewanya Abdullah bin Ummi Maktum kedua-dua matanya buta. Kedua-dua matanya buta. Itu sebabnya Bilal apabila sudah azan yang pertama, beliau akan naik di atas menara, akan naik di tempat yang tinggi, melihat kalau fajar Shadiq sudah muncul. Maklum pada ketika itu belum ada jam lagi, belum ada timing macam sekarang ini, jam sekian masuk subuh, tak ada zaman itu. Lalu Bilal melihat secara manual. Nah, bila nampak fajar Shadiq namanya, fajar yang benar, Bilal akan turun memberitahu pada Abdullah bin Ummi Maktum untuk azan masuk waktu. Nah, kita kena tahu asbabul wurud. Sebab mengapa? Makanlah ketika kamu mendengar Bilal yang azan dan berhentilah kamu dari makan apabila mendengar Abdullah bin Ummi Maktum yang azan. Malah dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pernah bersabda, apabila kamu sedang makan, tiba-tiba kedengaran azan masuk waktu subuh. Jika ketika itu minuman berada di depanmu, minumlah minuman itu.
sekedar minuman yang ada di depan kita, minumlah, kata Nabi. Maknanya dalam azan pun kita boleh minum. Andai kata, maklum sajalah kita makan kadang-kadang makan yang pedas-pedas. Lauk yang dihidangkan pula oleh isteri asam pedas. Sedang makan azan. Sedangkan air ada di depan. Allahu Akbar. Kata Nabi, minum. Setakat itu. Kalau tak minum, barangkali sampai petang terasa pedasnya. Hebat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah beliau tahu saja apa yang akan terjadi pada masa akan datang. Tapi jangan. Azan saja baru order kopi kau. Yang tolong buat kopi kau, baru dah order. Oh, itu tak boleh. Tapi sekedar apa yang ada di depan, minumlah. Islam agama yang mudah, bukan agama yang menyusahkan. Selagi ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Ustaz mula-mula sampai di Madinah, belajar di Islamic University Madinah tahun 72. 50 tahun yang lalu. 48 tahun yang lalu. Dalam bulan Ramadan, kadang-kadang kita lihat orang-orang Arab itu ketika azan mereka ambil air minum. Sedangkan azan dilaungkan. Maklum ilmu masih cetek ketika itu. Apalah orang Arab ini macam tak tahu agama. Rupanya yang jahil kita tak baca adanya hadis itu. Itu sebabnya istilah imsak bagi kita umat Islam Nusantara, istilah imsak maknanya menahan, dan tersebut di dalam takwim kalender, iaitu 10 minit sebelum azan. Biasanya kalau 5.53 azan subuh, 5.43 mulai imsak. Tapi kita kena faham, bukan bermakna imsak tu tak boleh makan sama sekali. Taruhlah umpamanya bangun tidur jam 5.45. 5.45. Akhirnya penuh dengan penyesalan, buka tudung saji, lauk dah tersedia, tapi tertidur. Kita boleh makan sebenarnya. Sebab yang tak boleh makan itu bila dah azan. Jangan mengambil sikap akhirnya telan aliur basi. No. Itu maknanya orang tu tak faham. Cuma matlamat adanya imsak ini, kita tahu tujuannya baik supaya kita berhati-hati. Itu saja. Bukan bermakna tak boleh makan langsung. Ini makna sahur. Kita berbalik. Masa ada lebih kurang 15 minit untuk kita bercakap pula tentang berbuka. Sebelum Ustaz bawa bab berbuka ini, kata Nabi menunjukkan fadilat sahur sudah dapat, tak semestinya makan banyak. Berpinggan-pinggan. Apa kata Nabi? Tasaharu walau bijur'atim mimma. Bersahurlah walaupun dengan seteguk air. Walau dengan seteguk air, walau bijur'atim mimma. Walau dengan segelas susu. Walaupun dengan segelas orange juice. Walaupun dengan sebiji apple. Sudah dapat ganjaran-ganjaran tadi. Yang penting timingnya mesti antara jam 3 hingga masuk waktu subuh. Makin dekat subuh makin bagus. Nah sekarang kita bincang sedikit tentang berbuka. Berbuka iaitu istilah kita futur atau iftar, berbuka. Sebabnya dalam bahasa Arab cantik. Barangkali kita makan pagi, makan tengah hari, makan malam. Lihat itu bahasa kita.
Bahasa Arab dekat dengan English. Futur itu dia lebih kurang dengan makna breakfast. Makan tengah hari dengan istilah lunch. Makan malam, dinner. Ada nama-nama tersendiri. Arab juga macam itu. Breakfast itu maaf. Breakfast itu futur. Futur di sini dengan maksud tentu saja sarapan. Futur, breakfast, futur. Makna asalnya. Rada, walaupun bahasa Melayu rada itu macam kasar, mak kata, kau nak tak pernah lain, ingatnya rada saja. Oh, rada itu bahasa halus dalam bahasa Arab, tertera dalam Al-Quran. Sebagaimana permintaan dari sahabat Nabi Musa, sebagaimana permintaan Nabi Musa kepada sahabatnya yang membawa bekalan ketika mencari Nabi Khidir dalam surat Al-Kahfi, atina ghada'ana. Bawa sini ghada kita. Ghada itu maknanya lunch, makan tengah hari. Dan dinner pula dipanggil dalam bahasa Arab asya. Dekat dengan isya. Kalau ain berbaris bawah, isya itu salat isya. Tapi bila ain itu berbaris di atas menjadi asya, itu maksudnya makan malam. Allahu Akbar. Begitu kayanya bahasa Arab. Jadi futur di sini walaupun makna asalnya breakfast untuk pagi, tapi di sini iaitu daripada kita tadi berpuasa macam kita tidur tak makan-makan, lalu futur breakfast paginya, ini juga daripada terbit fajar hingga terbenam matahari, itu juga namanya futur atau iftar. Futur, ghada, asya. Breakfast, lunch, dinner. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat melarang umatnya dengan sengaja melambatkan berbuka. Melambatkan berbuka. Dengan sengaja ya. Sebab boleh berpuasa berhari-hari ini, sehari dua hari berterus-terusan tanpa buka, itu adalah termasuk khususiat special untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja, yang dipanggil dengan wisal. Wisal itu berpuasa tanpa berbuka berhari-hari. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh sahabat, "Mengapa Tuhan boleh, mengapa kami tak boleh?" Kata Nabi, "Yang memberi makan aku adalah Allah." Kecuali orang yang melambatkan ni ada sebab-sebab tertentu. Antara lain terlupa. Antara lain tidak ada selera. Antara lain, andai kata dia akan berhadapan dengan operation, pembedahan, yang dia mesti tidak boleh makan apa-apa dari jam sekian hingga jam sekian. Taruhlah dia ketika itu berpuasa. Masa yang dia mesti berpuasa nanti sampai jam 8 waktu isyak baru boleh makan sesuatu. Yang begitu maknanya tidak dengan sengaja, tak mengapa. Tapi dengan sengaja, umpamanya, mak, berbuka mak, maknya jawab, tak apalah nak, berbukalah kamu semua. Mak tahan nanti habis isyak saja, habis tarawih baru berbuka. Itu maknanya dengan sengaja, tak boleh. Tak boleh. Dan berbuka yang paling afdal adalah dengan tamar atau rutab. Yang paling baik malah dalam hadis rutab, iaitu yang setengah masak. Baru tamar. Selainnya air. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda,
apabila makanan dah terhidang. Apabila makanan sudah terhidang, lalu masuk waktu, kata Nabi, hendaklah kamu awali dulu, makan dulu hidangan yang sudah terhidang. Jangan salat. Apa sebab? Bimbang nanti bila salat juga padahal hidangan sudah dibuka dan ternampak. Sepanjang salat nanti ingatnya hidangan saja. Tak khusyuk. Demikian antara lain panduan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahur dan berbuka. Sehingga ada satu hadis yang menyebut, umatku senantiasa di dalam kebaikan. Umatku senantiasa di dalam kebaikan. Selama dalam berpuasa mereka mengamalkan dua perkara. Lambatkan sahur dan cepatkan buka. Lambatkan sahur, cepatkan buka. Cuma kata ulama hadis, ditinjau daripada periwayat-periwayat hadis, hadis itu mungkar. Tak boleh jadikan pegangan. Tetapi kata mereka maknanya betul. Sebab ada hadis yang sahih dan hasan yang memperkuatkannya. Tetapi bunyi hadis yang exactly, la tazalu ummati bi khair ma ajjalu al-fitr wa akharu sahur. Hadis yang macam itu bukan hadis. Hadis itu mungkar. Tetapi maknanya betul. Sebab maknanya dalam hadis yang lain, di antara akhlak kenabian, tadi kita dah sebut, mereka mempercepat buka dan melambatkan sahur. Itu sahih. Jadi kesimpulannya, kita boleh amalkan kedua-duanya ini. Melambatkan sahur, mempercepat buka. Itu sebabnya Ustaz teringat, beberapa tahun yang lalu terbaca satu artikel yang dikarang oleh satu orang doktor dari Medan. Kata doktor tersebut, manusia apabila sudah makan, makannya tersebut akan dapat menahan dia daripada lapar selama 12 jam. Selama 12 jam. Itu sebabnya bagi kita yang tinggal di kawasan Khatulistiwa, tropika, siang dan malam biasanya seimbang. Siang kita 12 jam, malam kita 12 jam, lebih kurang. Sangat bagus bila kita amalkan hadis Nabi tadi, lambatkan sahur, cepatkan buka. Masanya juga lebih kurang 12 jam. Ini sangat menepati dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira untuk hari ini, pagi ini cukup sampai di sini dulu penjelasan kita. Silakan kalau ada apa-apa pertanyaan, kita coba jawab semampu yang boleh. Kalau boleh jangan sampai semalam lah, sampai 2 jam. Semua kita perlu rehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada bang? Ya, Amiruddin Muhammad tulis bertanya, apa komen Ustaz tentang baca surat Al-Mulk? Satu saja dari 5 unjuran yang Ustaz sebut semalam. Kepercayaan orang Melayu, bila baca surat Al-Mulk sebelum tidur akan menghindarkan dari siksa kubur. Okey. Memang ada hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang Melayu yang punya amalan seperti itu, dia bertepatan dengan anjuran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisahnya macam ini. Pada satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh seorang sahabat. Kata sahabat, "Ya Rasulullah,
Pada satu hari, saya musafir, berhenti pada satu kawasan, saya cacak tenda, kemah. Sudah kemah, saya pasang, saya pun baring pada waktu malam. Sebelum lagi saya terlelap, tertidur, saya mendengar ada orang baca surat Al-Mulk dari dalam tanah. Saya dengar, jelas surat Al-Mulk dibaca. Tabarakalladzi. Setelah saya selidik dengan orang kawasan itu, rupanya kemah yang saya cacak dulu, kemah yang saya cacak itu dulunya adalah kawasan perkuburan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak tahukah kamu hiyal mani'ah wal munjiyah min azabil qabri wa azabin nar. Kamu tak tahukah bahawa surat Al-Mulk itu adalah surah yang dapat menghindarkan kita daripada azab kubur dan azab api neraka? Itu makna munjiyah, yang dapat menyelamatkan kita. Itu sebabnya pesan para ulama, kalau boleh suruh bukan saja kamu, isterimu, anak-anakmu, maid, iaitu pembantu rumah, supaya membaca sebelum tidur. Jadi apa yang diyakini oleh orang-orang tua kita, dia ada asasnya. Surah Al-Mulk memang surah yang dapat menghindarkan kita daripada azab kubur dan azab api neraka. Cuma penjelasannya panjang. Ustaz pernah buat satu kaset, iaitu tafsir surah Al-Mulk. Mungkin bukan di sini kita bahas perkara itu. Okey. Ada lagi bang? Okey. Satu lagi pertanyaan. Ini anak ustaz, tolong bacakan. Orang Malaysia biasanya menggunakan istilah imsak untuk mengakhiri sahur. Rasanya ustaz dah jelaskan tadi. 10 minit sebelum azan subuh dipanggil imsak. Itu hanya satu inisiatif atau usaha dari alim ulama kita. Jangan salahkan. Sebab mereka pun tahu, bukan maknanya tak boleh makan langsung. Cuma berhati-hatilah, jangan sampai termasuk. Kalau berkumur-kumur, gosok gigi, waktu itulah. Tapi berdasarkan hadis Nabi, imsak maknanya menahan itu bermula daripada azan subuh. Ustaz kira Ustaz dah jelaskan tadi makna imsak. Imsak maknanya menahan. Bukan maknanya bila 5 minit lagi akan azan subuh, kita terbangun lalu tak boleh makan. No, boleh makan. Malah hadis yang kedua tadi, ketika azan pun, bila kita sedang makan, sekedar nak minum air, masih boleh lagi. Wallahu a'lam. Ya, daripada Hamidah Hamid. Apakah sama fadilatnya, Ustaz, memberi makan orang yang berbuka dengan memberi makan orang bersahur? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Segala bantuan yang kita berikan demi kesempurnaan puasa seseorang adalah besar fadilatnya. Oleh sebab itu, bila ditanya mana yang lebih afdal bagi Ustaz, karena kedua-duanya iftar dan sahur itu ada kaitannya untuk kesempurnaan puasa,
sama fadilatnya. Itu sebabnya menjadi amalan kita, terutama isteri, sangat prihatin dengan anak-anak dan cucu-cucu. Bila setengah jam lagi akan azan subuh, kontak semuanya. Dah bangun kamu, dah bangun kamu, dah bangun kamu. Mudah-mudahan itu juga mengandung makna pahala yang sangat banyak dan besar, sebab menggalakkan sahur pada akhir masa sahur. Jadi sekali lagi jawabannya, memberi orang futur, memberi makan orang sahur, sama-sama besar ganjarannya. Cuma kalau ditanya detailnya, itu kita serahkan sajalah kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab kedua-dua makanan itu ada kaitannya untuk kesempurnaan puasa seseorang. Okey, Pak. Jamaliyah Yaqub. Ustaz, kalau kita terlewat bila azan masih dalam bilik air, boleh kita batalkan puasa kita masukkan air ke dalam hidung, telinga, sebab kalau minum takut sakit perut? Ustaz, kalau kita terlewat bila azan masuk dalam bilik air, mungkin maksudnya ini azan maghrib. Bila kita dalam toilet, tandas, lalu kita berada dalam bilik air, lalu azan maghrib, boleh tak kita batalkan puasa kita dengan memasukkan air ke dalam hidung, telinga, sebab kalau minum takut sakit perut? Faham? Tidak ada salahnya, sebab bila dengan sengaja memasukkan sesuatu ke dalam hidung, juga boleh membatalkan. Tapi itu tidak dipanggil futur atau iftar. Mungkin jalan senangnya, bawalah sesuatu, umpamanya air ke setengah gelas dalam tandas, dia tidak akan kotor, sebab kita terbayang, barangkali karena agak lama dalam tandas, kita terlewat atau terlambat untuk berbuka. Oleh sebab itu, azan saja, sedangkan kita masih lagi dalam toilet, minum air yang bersih tadi. Itu yang paling baik. Ustaz katakan memasukkan air ini boleh membatalkan, sebab Nabi SAW menasihatkan umatnya, bila kamu madmadah adalah satu amalan yang disunatkan ketika berwuduk. Dalam puasa pun boleh kita madmadah, berkumur-kumur, lalu kita buangkan. Yang paling baik bila masukkan air madmadah ini, kita dongakkan dan kita katakan itu madmadah. Tapi kata Nabi, bila kamu sedang berpuasa pada waktu siang, jangan kamu madmadah keterlaluan. Istilah keterlaluan, tak payah mendongak, tak payah sebut dibimbangkan air akan masuk ke dalam tenggorokan. Itu yang dapat Ustaz jawab. Selanjutnya, Aisyah. Ya. Betulkah kalau makan tamar bukan dalam jumlah ganjil akan memudaratkan kesehatan? Betulkah kalau makan tamar bukan dalam jumlah ganjil akan memudaratkan kesehatan?
Wallahu alam. Ustaz tidak pernah ada ilmu tentang ini. Cuma yang Ustaz ada ilmu, kata Nabi, bila makan tamar, hendaklah dengan bilangan yang ganjil. 1, 3, 5, 7. Tapi jangan keterlaluan lah sampai 77. Apa sebab? Sebab Nabi SAW bersabda, Inna Allaha witrun, yuhibbul witir. Inna Allaha witrun, Allah itu ganjil, iaitu esa. Yuhibbul witir. Dan Allah suka kepada bilangan-bilangan yang ganjil. Coba lihat. Tawab 7 pusingan. Mundar-mandir, Safa, Marwah juga 7 kali. Melontar jamarat juga 7 biji. Dan lain-lain. Banyak yang ganjil-ganjil. Menurut Nabi, Allah itu ganjil dengan makna esa, dan Allah suka kepada yang ganjil, yuhibbul witr. Ada pula yang mengartikan Allah sangat suka kepada orang yang salat witir. Jadi berbalik kepada apakah kita dapat ambil kesimpulan, Ustaz, kalaulah itu dianjurkan oleh Nabi makan dalam jumlah yang witir, maka tidak elok kita makan dalam bilangan yang genap. Kalau itu Ustaz setuju. Kalau tidak mengatakan dia boleh menjejaskan kesehatan, wallahu alam, mungkin kita boleh tanya. Bagi kita, segala yang baik adalah segala yang datang daripada anjuran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamidah Hamid. Bulan apakah Yahudi berpuasa? Yang ini Ustaz tidak pasti. Tapi mengingat kelebihan Ramadan, semua kitab-kitab langit turun dalam bulan Ramadan. Sejak Nabi Nuh lagi sudah ada puasa 3 hari. Orang Yahudi, wallahu alam berapa hari mereka berpuasa, cuma bezanya puasa kita dengan Yahudi makan sahur. Cuma exactly bulan apa, wallahu alam. Dan jangan bimbang Hamidah, bila kita umat Islam tak tahu bulan apa mereka berpuasa, tidak akan mengurangi ilmu kita. Sebab itu ilmu yang tak perlu kita ketahui. Anthony Stephen. Berkenaan baca surah Al-Kafirun sebelum tidur sebagai pelindung dari syirik. Bagaimana ancaman syirik sewaktu tidur? Atau ancaman syirik sepanjang masa? Nabi menyebut fadilat atau kelebihan membaca surat Al-Kafirun menjelang tidur, membuat kita boleh terhindar daripada syirik. Pertanyaannya, bagaimana ancaman syirik sewaktu tidur? Bagi Ustaz, tidak akan berlaku syirik dalam tidur. Umpamanya, kita dalam tidur mandi safar. Kita dalam tidur memakai tangkal kelihatannya. Kita dalam tidur minta kepada dewa-dewa atau kepada jin yang hukumnya adalah syirik. Tak ada dosanya. Sebab kita ketika itu tidak dalam keadaan sadar. Sebab mukallaf ini, orang yang sampai umur, sudah baligh. Yang kedua, akil, iaitu orang yang berakal. Orang yang melakukan sesuatu berdasarkan dorongan akalnya. Sedangkan dalam tidur, macam mana tidak syirik terjadi? Rasanya tidak mungkin.
atau ancaman syirik sepanjang masa. Nah, bila ditanya tentang terhindar dari syirik sepanjang masa, kita hendaklah jauhi dari segala perbuatan-perbuatan syirik, besar atau kecil, dalam hidup kita. Tak cukup hanya sekedar membaca surat Al-Kafirun menjelang tidur. Ustaz buat contoh. Zikir pagi dan petang. Boleh lihat di dalam buku yang Ustaz susun, zikir Rasulullah, wirid Rasulullah pagi petang. Ada menyebut, kata Nabi, siapa yang mengamalkan atau membaca 3 kali pagi, 3 kali petang, wajib baginya mendapat redha Allah. Yaitu, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya, wa rasulah. Aku reda Allah Tuhanku. Aku reda Islam agamaku. Dan aku reda Muhammad nabiku atau rasulku. Siapa baca itu 3 pagi, 3 kali pagi, 3 kali petang, wajib dia mendapat reda Allah. Ini tidak bermakna cukup baca itu saja lalu kita dapat reda Allah. Salatnya tidak, puasanya tidak, tutup auratnya tidak, masih lagi buat maksiat. Nah, dalam hidup kita mesti buat suruhan, jauhi larangan. Begitu juga sabda Nabi. Siapa yang menjawab azan satu demi satu, seperti suara muazzin Bilal, kecuali pada hayya 'alas salah dan hayya 'alal falah dibaca la haula wala quwata illa billah, lalu selesai azan dia tutup dengan salawat dan doa, maka wajib baginya mendapat syafaatku. Itu kelebihan menjawab azan dan doa. Bukan doa saja ya, salawat dahulu, baru doa. Walaupun salawat singkat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, baru Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah. Dan yang paling baik kata para ulama fiqh, kita salawat dengan salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim sampai akhir fil alamina innaka Hamidum Majid, sebagaimana salawat pada penghujung tahiyat akhir. Setelah itu baru dengan melakukan salawat dan doa itu wajib orang tersebut mendapat syafaat Nabi. Tapi bukan maknanya dengan amalan itu kita garanti dapat syafaat Nabi. Kita dah bahas semalam, syarat untuk mendapat syafaat ada 2, yaitu izin Allah dan reda Allah. Reda Allah luar biasa. Reda Allah mengatasi segala-galanya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa kata Nabi? Allah Subhanahu wa taala pernah bertanya kepada penghuni syurga, "Hei penghuni syurga, apa yang kamu dapati sekarang ini?" Semua penghuni syurga menjawab, "Ya Allah, kami telah mendapat nikmat yang tak terbayang oleh kami sebelumnya. Apa yang Engkau janjikan benar belaka. Kami dapat ini, dapat ini, dapat ini, dapat ini," sebut. Untuk pengetahuan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Apa kata Nabi? "Al-jannatu ma la 'ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi balil bashar." Yang namanya syurga itu ialah apa yang matamu tak pernah tengok keindahannya di dunia ini, tak pernah tengok. Yang telingamu tak pernah dengar kemerduannya. Dan akalmu tak pernah terfikir keindahan syurga itu. Itu yang dijawab oleh penghuni syurga tadi. Ya Allah, kami dah dapat segala-galanya. Coba dengar
Apa pertanyaan Allah? Penghuni syurga, maukah kamu sekalian aku bagi lebih dari itu? Mau tak kamu sekalian aku bagi lebih dari itu? Penghuni syurga jadi teruja, jadi terkejut. Ya Rab, ada lagikah nikmat yang lebih daripada itu yang kami sudah nikmati dalam syurga? Ada lagikah tak terbayang oleh kami, ya Allah? Ada lagikah? Coba dengar jawaban Allah. Redaya. Yang aku maksudkan nikmat yang paling tinggi itu adalah redaku kepadamu. Redaku. Redaya. My reda. Itu sebabnya dalam hidup kita meminta kepada Allah reda dahulu baru syurga. Kan doa yang paling baik dibaca dalam Ramadan, khasnya juga di luar Ramadan, Allahumma inna nas'aluka redaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kami mohon redamu dan syurgamu. Lihat, kita minta reda dulu baru syurga. Sebab orang apabila mendapat reda Allah, memang syurga tempatnya. Selain itu, kita juga mohon perlindungan pada Allah. Apa dulu? Bukan neraka. Ya Allah, kami mohon perlindungan kepadamu daripada murkamu dan neraka. Bila Allah murka, memang neraka tempatnya. Jadi berbalik kepada pertanyaan tadi, baca Al-Kafirun sekedar tambahan untuk lebih sempurna lagi perlindungan Allah kepada kita terhadap syirik. Tapi yang paling mustahak sebenarnya, hindarkan syirik dalam semua ketika, tak kira syirik besar atau syirik kecil. Nah, pembahasan tentang ini tentu sangat luas. Sila baca dalam buku-buku akidah. Okey, kita terus sambung. Abdul Jalil Osman, Ustaz, barakah ketika sahur untuk puasa selain Ramadan adakah sama? Ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak menyebut dengan dikaitkan dengan Ramadan. Fa inna fis sahuri barakah. Sesungguhnya sahur itu penuh dengan berkat. Dalam kaedah ilmu tafsir dan ilmu hadis, bila Nabi sebut secara am, maka maknanya am. Puasa Ramadan ke atau puasa bukan Ramadan? Am. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahirin. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang yang makan sahur tanpa mengaitkannya dengan Ramadan. Itu jawaban singkatnya. Bagi Ustaz sama. Selanjutnya abang. Aisyah, doa sebelum berbuka sebaik-baiknya berjemaah. Amalkan baca. Okey. Doa sebelum berbuka sebaiknya berjamaah atau bersendirian? Sebaiknya bersendirian. Sebab tidak pernah datang dari Nabi baca bersama-sama. Tapi tidak salah. Andai kata anak-anak kita apalagi masih kecil, kita bimbing. Mak baca atau ayah baca, yang lain ikut karena mereka belum hafal sangat, tidak jadi masalah. Tapi pada asalnya adalah baca doa adalah masing-masing. Termasuk doa habis salat. Bukan imam mesti bimbing lalu yang lain amin. Sesekali tak mengapa. Tapi kalau boleh jangan dijadikan amalan rutin. Tidak begitu amalan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Zahra Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Bila waktu terbaik berdoa? Bila iftar? Betulkah doa masa iftar dimakbul oleh Allah adalah daif? Hadis Nabi ada daif macam Ustaz sebutkan tadi. Sahur malah bukan hanya daif, mungkar pun ada. Tapi sahih juga ada. Barangkali macam itu juga terhadap
iftar atau untuk berbuka. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis sahih, di antara doa yang paling makbul adalah doa orang yang sedang musafir, doa orang yang dianiaya atau dizalimi, dan yang ketiga, doa orang yang berpuasa menjelang berbuka. Itu hadis sahih. Wallahu a'lam. Ada lagi bang? Okey, sampai sini. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan dan dengar pagi ini ada juga manfaatnya. Kalau yang baik-baik itu semuanya datang daripada Allah. Kalau ada tersilap, terkasar bahasa, mohon dimaafkan. Sampai jumpa lagi esok insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.